Hudul mahita saluhuna. Hurian itu hatta di bagasan Kristus Yesus. Alana yang mula tama para minggota di bagasan sadarion. Martang yang nahohom mahita saluhuna. Amin. Mari dihita sian bukede 524 ayat sada tabak ayat tolu. Marhite-hite gowarni debata ama doho gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus doho gowarni todi parbadia na tumapalangi doho tanoon. Amin. Marulopolo maho jala marlas ni roha ale borusion ay idama na Roma ahu maringanan di tonga-tongam ninna Jehovah. Haleluya. Martang yang mahita, alea manami jala debata nami, nama dok mauliate do hami tuho sian nasa rohanami, ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus, napa luaho kami sia dosa doho hamatean, hupangido hami, sai patiur jala rajai marohanami marhiti-hiti todim parbadiai, asa unang hu rohanami midah hama matenaing urupi hami asalam hutadahami iban raja naung roi si sobbaon ni sadok jolma nadilia portibion. Amin. Jala parmona,
hamuma patik ni debata patik parjolo ahudo Jahoba debatam ninna debatatta dang jadi marakup ahu bahenomu debatam patik paduahon dang jadi ganomu jala dang jadi sumanomu manangahan nadi banua gijang dohok nadi banua tongaon rodi nadi bagasan aek nadi turuni tano yang go tunggai besi sobbaon manang sioluan patik patoluhon dang jadi dohonon guarni debata yang go soture dalanna aihona uhumna dosugut akka namar siniang di goarna patik paupaton ingot hamuma babadiahon ari minggui dina ono marima ulah hamun nasa siulaumu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahammu rodi isi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam ai di naono mari do di toppa de bata langit dohok tano dohok laut dohok nasa isina dungi maradia doibana di ari papituhoni di baheni do bahen na di pasu-pasu di bata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai patik palimahon iko pasangapommu do natorasmu asa mertua ho jala liling mangulu di tano na nilehon ni Jahoba di batam diho patik paunopon unakko mamunu patik papituhon unakko mangalakup patik pawaluhon unakko manakko patik pasiahon unakko olo makatiddakon hata nasotutu maraloh donga jolma patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongammu manang naposona bawa manang naposona buru-buru manang lubuna manang hudana manang dia pe ugasan ni dongammu beha paddo ni debata taringo tu patik na 10 yoddo ahudo Jahoba debatam ninna debatatta pargugun naso hatu dosan jala parrimas siluluhud dosan ni amama tu pinoparna rodi suduk patuluhon rodi suduk paupaton pinopar ni akan nasugoro hadiau alai asido rohaku di akan namar ribu-ribu akan namar holong ni roha diau naso mangalausi patikki ima sahakna rak mangidugugo mahita tuadupan ni debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patikmi amin. Tatopo tima dosata tuadupan ni debata martang yang mahita. Ali tuhat debata pargugun nasu hatu dosan jala ama parasi roha. Dang lomo roha mida hamatian ni pardosa
Mula mania parjahati tumadiko dalanna asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alani ubahen hupangido hami. Sai sudati ma toru-torum asa unang mangunai tuhami. Sai sesa sudi dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asini roham. Sai pargugui mahami. Asa margugu hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesan ni dosata. Songonodo pakaholingon debata di Portibion. Pola do anak nana sasade di lehon. Asa unang magu ganup na porsia di ibana. Asa hanguluan na saliling dililing na di ibana. Hasa ngapom ma di debata na di gijang. Amin. Tabigema hatan di debata turpuk dihita di hari mingguan di enek sian Rom bidu 15 mamuka sian ayat pitu sahak rodi ayat 10 tolu tajahama mar soring-soring. Di baheni masih jakona mahamu songo pajakon ni Kristus dihita bahen hasangapon ni debata. Alai dipasangap akasipili beguido debata alani asini rohana songon naung tersurat alani ido pujiokuho di tonga-tonga ni akasipili begu jala edehonokku ma guarmu jala didok nina asing muse arokulo mahamu akasipili begu rapdohot bangsoma jala dina asing muse puji hamu ma Tuhani, sude hamu akka si pelebegu, jala pujion ni saluhut akka bangso ma ibana. Jala duduk si Jesaya dan Buse, abang masubot urat ni si Isay, jala hehe ma namang gonggomi akka parbegu, ibana ma makiring akka bangso. Ayat 10 tulu rapita saluhutna. Alai gukma di basa-basahut debata na puna pakirimuni tuhamu, ragam ni halalas ni roha doho dame di bagasan hapor siaun asalam sumurung hamu marpakirimon pinarguguan ni todi parbadia ido sahakna mertua doakan atu mangihon hatan ni debata jalanau peopsa amin. Hallelujah.
saha tidakko maha porsiaw tai songon nahina tidakko ni dongata saha porsiaw disadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatudusan na tumapalangit doho tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai iman na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabia siato di parbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumau nabirnit di panghuman ni silatus nama te terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tu banua toru dung ditanom na mulak mangulu di ari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo nasu hatu dosani disima ibana paima mulak sogok tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohok namate au porsea di todi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hato pani halak Kristen akan nabadia dohok dihasesani dosa dohok dihatai nama dok mulak mangulu dosogok daging ni halak nong mate dohok dihanguluan nasora suda amin. Salam, selamat hari Minggu ma di hita salukna. Songon na batak kasut titing di minggu tasadarion, ima minggu Advent pawapatot tanggal 10 Desember 2020 sada. Tabuka ma titing na adong di hita, ima di halaman tolu. Poin na berjuluk Minggu Advent pawapaton. Sadarion minggu tanggal 10 Desember 2020 sada masuk mahita tu minggu Advent na pawapaton jala laos galak do opak lilin di meja altar na di jolo. Selama Advent pawapaton ma dihita saluhukna. Poin na paduahon mutasi padita HKBP Resort Badung Barat. Domutu surat ketetapan narosian pucuk pimpinan HKBP SK nomor Pitu 22 garing pendeta garing SK garing 0 sia garing 2020 sada. Ima taringotu SK mutasi ni padita patar pepapahan STH. Nagabe padita di HKBP Resort Palangkaraya Distrik 10 Pitu. Indonesia bagian timur. Jalan nagabe padita di HKBP Resort Badung Barat ima amat tapedeta Maruli Manik SMTH dalam kurung Pitu 2 sada garing pendeta garing SK garing 0 sia garing 2020 sada. Narosian HKBP Resort Lipo Cikarang. Domu tumutasi ni padita HKBP Resort Badung Barang marhitei. A. Di minggu sadarion tanggal 10 sia Desember 2020 sada marjami tapar pudi ma amat tapendeta patar P papahan STH di parmingguan sedereo pukul onom pukul 8.30, pukul 15, do pukul 17.15. Jala dung haruar parmingguan laos Roma hita akaruas nalahu majalang keluarga pendeta patar pepapahan. B. Di kebaktian pukul 10 sada wib. Patu paudo acara paborhaton tu amata pendeta patar pepapahan STH dohot acara mengujakkan amata Padita Maruli Manik SMTH nagabe padita HKBP Resort Badung Baraton. Nah niuluhon ni Pareses Distrik Sapulalu Jabar Tingdiye amata pendeta pahala Siturus STH MM. Jala namarageda di parmingguan sedarion pukul 11 wib ima amata pendeta Jason Simajutak STH MM Sian MPS. Dungi laos diuduti mamuse tu acara maddokhata partadingan sahalak perwakilan siar ruas ima amata Dr. Andus T. Siagian dohot sahalak perwakilan sian parhalado ima amata situa ha si haloho. C. Songodalata makamulatehon di pakobasion amata pendeta patar pepapahan STH nasai laon dung sipul
papungu pelean na paduahon laos diduti mamuse papungu pelean tujolo diganuk parmingguon pukul 6, pukul 8.30, pukul 11, pukul 15 dohot pukul 17.15 wib jala si pasahot tama peleani tunasida. D. Duksipul parmingguan pukul 11 wib di minggu tanggal 10 Desember 2021 laos diduti mamuse tu acara ramatama pisah sambut nama ringanan di GSG Tolu Nadia Dopi Sudi Pangulan Agok Tiki dohot Parhalado HKWP Bandung Barat rap dohot keluarga Aka dewan-dewan dohot seksi-seksi HKWP Bandung Barat utusan sian ganup kor dohot kor gabungan manang kor wik manang sian pengurus dohot dirjen utusan sian ganup wik guru-guru sekolah minggu HKBP Bandung Barat. Di hari Selasa 21 Desember 2021 dung sipul sermon Parhalado patupau do acara khusus perpisahan tu keluarga amata pendeta Patar Pepapahan STH Rabdo Sudi Parhalado HKBP Bandung Barat. Poin palimahon Sakramen Ulaun Nabadia domu tu program ni huria patupau do Ulaun Nabadia ditiki pesta perningotan hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus tanggal 25 Desember 2021. Jala domu tu pengumuman ni penggonggomi ni bangsota laos diuduti surat permahanion sian opui eporus HKWP. Ia dipartikion ni Natali Ima PPKM level tolu alani di hari Sabtu tanggal 25 Desember 2021 masuk Holland tulu hali parmingguan ima pukul 8 pukul 11 dohot pukul 10 onom. Halaman 5 poin pasapul tuluhon. Program dan anggaran huria tahun 2022. Mengingat akan berakhirnya tahun 2021 ini, oleh karena itu dimohon kepada masing-masing dewan koinonia, dewan marturia, dewan diakonia agar mengadakan rapat internal dengan seksinya masing-masing supaya segera menyerahkan program kerja dan anggaran tahun 2022. Demikian juga kepada Majelis Perbendaharaan Jemaat supaya membuat program kerja anggaran gereja untuk tahun 2022. Program dan anggaran tahun 2022 akan dibawa dan dibahas dalam rapat majelis dan rapat huria. Halaman 6 poin pasapuluh pa-20 sedahon. Selamat ulang tahun. Sudi Parhalado doho ruas ni HKBP Bandung Barat pasahaton. Selamat ulang tahun ma tu nama ulang tahun di bagasan minggon. Mamukasian hari Minggu sedario tanggal 10 Desember. Sabtu tanggal 25 Desember 2020 sada. Saya di pas-pasu tuhata manasida nama ulang tahun ni di bagasan hai pason huhut di lehot tuhata tunasida gajang niumur. Titing tambahan ruas parguru naing makatidakon haporsiaon extension. Mamuka minggu sedarion nungagabe ruas parguru di hurata sahalak na poso bulung boru ala naing marguru makatidakon haporsiaon extension ima Ernita boru sitorus umur 20 tahun. Narosian huriata Pentakosta Tabernakel. Nasida boru ni amata parasman pane tubuh ni inata Tiaro boru Simatupang, alamat saunari di Taman Rahayu, sada masuk tu wik walu. Songonima songon napatak kasut titing di minggu ta sadarion, mau lihat ya. Nahi diri
Amin di batana sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti akka hati-hati do pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas. Dihamu akka manami nanami na posubulung sekolah minggu ruas ni Huria nama dohoti ibadah sadarion di bagasan gerejaon manang dari bagasan bagas tabi manang dari dia pehita atas nama ni sudi pangulan nago tiki nadong distrikon hupas hatame matu hita salhu nakka manginang keluarga nadi bagas tabi selamat Advent. Hatan itu hata pasikopon panomonumota di minggu Advent na popatonon ada orang susahat tita tulas neroha di pesta parningotan di hatu itu bunitu hatta Yesus imana tersurat di Yesaya pitu ayat 10 sahat rodi ayat 10 songonom matar surat takasma tatangihon akub nei di dok cahuba mamadok siahas songonon pangido sadatadda di hosian cahuba di Batam pangido sian bonatoru manang sian banua gijang sahali jadi ninna si ahasma dango luahu mangido asa unang huujuni cahuba jadi ninna si Jesaya ma watangi hok kamuma ale pinop parnesi Daud dang dope sae hamu paururu honcolma dohok do di batakku naing loja amuna dibaheni apala Tuhan sadiri ma mangalihun sadatad di hamu idama gabi-gabi amma sada namar baju jala tubumbuhon sada anak jala bahenon nama guarna Immanuel mantega dohok situak niloba panganonna paima diboto mabolokon najat jala mamilit nadinggan aitagan so diboto danakido pe mabolok kon najat jala mamilit nadinggan tarulang mata noi nani rajaan ni na dua raja hi nabiaramui ido sahana horas madihita selamat datang di Hamuna Parlipo Cikarang natongon pataruho na mata paditatta maruli manik angku hamok kamang kainangate na burjudo haropa di tattaw nati tongon di minggu Advent papatonon songoni rosoknya kaulaon alai radido hamuna moleate ma jala anang amat tapat di tapatar pe porsia mahamu pataron na do palangkaraya de itu oh memang akka perholong roha do akka ruestao nalanihi taha kabipiak kamanginang taha mulatehom mayate lo taha mulate homai jalalas maru hatta disi hurian itu hatta sada nadi pasunggul hot tuhita di minggu Advent na papatonon sebelum tapaujung ternyata bukan karena kita merasa dekat kepada Tuhan dan bukan ketika Tuhan telah menjamin hidup kita dan bukan karena Tuhan sudah menjanjikan lalu itu bisa menghantar kita untuk lebih baik dan lebih aman. Dan ternyata juga kekuasaan tidak mampu sebagai tanda bahwa Tuhan sudah memberikannya. Atau kedudukan apapun itu ternyata tidak cukup untuk meyakinkan diri bahwa Tuhan menyertai kita. Dan regenerasi ternyata juga tidak mampu untuk meyakinkan diri bahwa Tuhan selalu ada. Dinasti turun-temurun tidak menjadi jaminan buat seseorang. Alani minggu Advent papatono di pasunggulo tuhita kamangenang tidak semua orang mampu berkata saya ada bersama dengan Tuhan. Dan tidak semua orang yang sudah menerima yang terbaik dari Tuhan
akan mampu membuat dia semakin lebih mengenal Tuhan dengan lebih baik. Jadi kedekatan dengan Tuhan dan pengenalan terhadap Tuhan tidak selalu ditentukan status kita atau apa yang sudah kita terima dan bagaimana kita sudah mendapatkannya. Di mana terjadi di bangsa Onak Kamanginang. Ahas yang sebagai raja merasa khawatir dengan apa yang sedang dia miliki. Ahas sebagai seorang raja yang seharusnya memberikan rasa nyaman kepada masyarakatnya, kepada bangsanya yang dia pimpin, ternyata justru dia sumber kekhawatiran. Ahas yang seharusnya Tuhan pakai untuk melindungi pemahaman dan iman bangsa ini kepada Tuhan, ternyata Ahas yang memasukkan penyembahan Baal kepada bangsa Israel. Hama kadongan, Tuhan marah. Dan Ahas adalah raja yang paling jahat di mata Tuhan dalam kerajaan bangsa Yehuda. Alanido daing berengot tas terpukonak Kamanginang nang dihamunak karuas nuria na dijabupe. Sejahat apapun Ahas dan bagaimanapun perilakunya dan bagaimanapun tindakannya dan bagaimanapun dia bersikap kepada orang-orang lain atau bangsa yang dia pimpin, alai anggo holong ni debata tidak pernah berubah. Dia merindukan sesuatu yang berbeda. Di penghujung rasa kekhawatirannya, Tuhan menginginkan sesuatu sikap yang tegas dan jelas sebelum semuanya terjadi. Jala on sunggul-sunggul do tuhitak Kamanginang. Molo hampir 1,5 tahun lebih makopiton sudah kita jalani sejak tahun 2020 bulan 3 sebelum kita memasuki Jumat Agung. Ujungna gudang akahuria nasubui patuh pahun perjamuan kudus sianang somal tad dani hasesan niduhu sa doholas ni roha di pakokopon itu hatta jala saunari musehita dibatasi dengan segala Adakah kekhawatiran kita juga di penghujung tahun ini melebihi dari kekhawatiran Raja Ahas? Adakah rasa khawatir kita juga di penghujung tahun ini akan mampu melihat sesuatu yang berbeda ketika kita Tuhan perkenankan sampai ke Natal ini? Adakah rasa khawatir kita yang selama ini dengan segala bentuk profesi kita, pekerjaan kita, aktivitas tanah selamaon yang selalu terhalang, lalu ketika kita sampai di penghujung tahun ini di Minggu Advent Papatonon, kita disegarkan kembali dan diingatkan kembali marhite trupuko madokon pangido ma ali ahasa datadda tuahu asahuleo tuho manang sedia petahoi manang nasib benuaturu manang di atas di langitan. Tuhan mau katakan seperti ini kepada Ahas, saya mampu melakukan itu melebihi dari apa yang bisa dilakukan oleh manusia. Persia mahot wau unggo godwau siani sian nani habiarami. Itu yang Tuhan mau katakan. Jala om manang suara tuhita Kamanginang pangidu tadda sinau asahulehot tuho bahwa saya mampu melakukan itu semuanya. Dang rikoto mengidugugu tu Raja Asur. Dang rikoto rasa khawatir dengan musuh-musuhmu. Saya melebihi dari semua itu. Kamanginang naposo bulung saluhuk naruas nihuria. Tuhan hanya menginginkan dari setiap umat yang Dia kasihi penyerahan seutuhnya dalam segala kehidupan kita. Apapun itu bentuk beban kita, pergumulan apapun itu,
Tuhan mau inginkan dia peduli dengan kita. Tuhan mau katakan kepada kita bahwa saya mengerti pergumulanmu. Huatu si dona masa di ngolum. Molo masa-masa kopiton gudang akka usaham terhambat. Bering mah. Saya mampu melakukannya. Di padomu doho kemajuan di partikiano nak kamanginang. Adong saya menang fenomena yang luar biasa. Dia kahadung kemajuan jamat tahun. Satu sisi kita terhalang dengan masa Covid, tapi satu sisi lagi setiap orang yang mampu berbenah dan melihat Covid ini sebagai sebuah peluang yang baru, yang mampu membuat dia bangkit dari sebelumnya. Alani segala peristiwa, segala keadaan, segala situasi selalu mengundang dua sisi yang berbeda. Ada yang merasa nyaman, ada yang merasa terganggu. Ada yang merasa terberkati, ada yang merasa terkutuk. Dua sisi ini tidak bisa apapun itu. Alani dalam golongan manakah kita? Aidang boy abatan si ahas bangsona asing lebih hebat. Dang terabatan nai. Aladang adung gugu na tusi. Dang boy dokon ni raja ahas bang sujuhuda madokon jangan ganggu kami. Biarkan kami seperti ini. Jaladang adong otoritas ni si ahas madok ketuhanan asing. Kenapa kamu melakukan itu kepada kami? Dia hanya punya kesempatan dan punya kuasa untuk melindungi dirinya dan umat yang dia pimpin, bangsa yang dia pimpin. Dia salah memahami tentang keberadaannya. Dua sisi onak kamanginang. Selalu ada yang baru. Alai ninna kanamalo. Ketika ada sesuatu yang baru, lalu selalu ada yang gagal paham. Gagal paham. Muncul yang baru, semakin banyak yang gagal paham. Gagal paham si Ahas tentang apa yang Tuhan inginkan kepada dia melalui saya. Pangidu, Roma ibana. Dang bainok kuho Tuhan. Dang ujunak kuho tadi ngotu tadai. Dia ragu tentang kemampuan dan kesetiaan Tuhan kepada dirinya. Dia ragu bahwa Tuhan itu tidak mengasihi dia karena apa? Karena banyak hal. Sasetengah pangabat keraguan adalah rasa bila terbelakangi dengan perilaku, dengan perbuatan. Memang tak kinata deng ragu ibana, alani pangalahona, alani pabahenanna. Jadi kadang akamanginang siapakah yang ragu-ragu? Yang ragu-ragu, ya mereka dia yang tidak melakukannya dengan benar. Ait sugari mangolu doho iulahon ibana doho dinggani, dia tidak punya keraguan dengan itu. Dia yakin dan percaya apa yang dia minta itu bukan sesuatu yang tidak mungkin dia lakukan dan Tuhan perbuat kepadanya. Alanido, keraguan bukan muncul dengan sendirinya kamanginang. Nang di ngulut taupe, kenapa kita ragu bersikap? Mularong akadongata, kenapa kita ragu meminta pertolongan? Kenapa kita ragu lahomadokon ulahonon? Karena kita sendiri mungkin tidak yakin. Ala songon nata pengidui kita tidak bisa lakukan. Na maul dojol makka manginang mangidu pangurupion. Molo ibana dang pangurupi. Maul dui. Jala maralo do turuhanai. Jala taropon roha dui. Ahas seperti itu. Alai Tuhan tidak mau dikalahkan dengan itu. Dan ala nasuolo Ahas mangido lalu Tuhan berkata tidak jadi aidangi pengido ho. Dau. Roma dia bata marhiti siji saya omma tadda silehonok kutuho. Omma tadda silehonok kutuho. Jadi kamanginang kasih Tuhan itu melebihi dari pangiduan nih si Ahas.
Bukan karena Ahas tidak meminta lalu Tuhan tidak memberikan, dia justru melakukannya. Jala ido nang namasa di Portibion. Persoalannya kamanginang, apakah yang diberikan itu seturut dengan keinginan kita? Aidangi pangiduan ni si Ahas, nanileon ni Jahubai, nanileon ni Debatai, na pinasahat ni si Jesayai, dangi, anggona pinangidona gogo do, bala tentara do, mangurubi ibana marporang, mangalohon aksur, musunai, do kena asing. Apakah Ahas kecewa? Bisa jadi kecewa dia. Jala idora nang dokonon na dihita kamanginang di penghujung tahonon. Apakah setiap yang kita mohon kepada Tuhan, Tuhan berikan kepada kita, atau justru berbeda, Tuhan berikan kepada kita pada saat ini? Manang tuak kana taholongi, manang tuak kadongatta, manang dipimpinatta, manang diparkarejuatta, manang relasitta. Apakah selalu yang kita minta itu lalu Tuhan berikan atau mereka berikan kepada kita? Tidak selalu. Rasa bersyukur adalah obat segala-galanya, apapun itu. Moloboi hitak kamanginang di penghujung tahun pasikop polas nerohatta, bersyukur dalam hidup ahape namasa songo dia pemaulta masirang pehita siya natahaholongi alanya kehamatian. Kita mau melihat apa di baliknya itu semua. Adong pihak kausahatta tidak seperti yang kita harapkan hasilnya. Boy, tadokon mau lihat Tuhan di luas sodo pesongonom. Dan hubungan kita dengan anak-anak atau keluarga dengan apapun semua itu, kita katakan mau lihat Tuhan. Allah di palua jala dipergukui ho kami. Rasa syukur kita di penghujung tahun nona kamanginang akan menghantar kita jauh lebih hebat lagi. Allah dangadong gunana kita menyalahkan orang lain. Sarupa de sokok siahason. Dangadong gunana ibana menyalahkan bangsa yang lain itu, kenapa mereka lebih hebat dari kami? Kenapa mereka lebih berkuasa dari kami? Kenapa peralatan mereka lebih canggih dari kami sehingga mereka punya kemampuan untuk menaklukkan kami? Dangadong labani. Yang ada adalah bagaimana kita mau berkata, inilah saya dengan segala kelemahan dan keterbatasan saya. Inilah yang bisa saya lakukan dan saya perbuat. Hama kadongan sahuria. Tentu momen-momen akhir tahun dan Natal, peringatan kelahiran Yesus, natapai mai madui. Karena di sana ada sesuatu yang berbeda dari masa-masa umumnya. Alai naing di pasunggul hot tuhi tak kamanginang. Allah menjadi daging, Allah menjadi manusia, Tuhan yang melawat dan Tuhan yang berkenan. Behado perkenanatta, tuak kadungata, akka alotta do musutta. Behado kita memahami kehadiran Tuhan di tengah-tengah dunia yang begitu pelik dan selalu banyak persoalan. Behado kita memahami Tuhan mau campur tangan dalam segala keberadaan dan kesulitan kita, dan bagaimana Tuhan mau melihat bukan karena diminta lalu dia datang, tetapi dia memahami dan mengerti. Memahami itu akan mengenang jauh lebih hebat daripada dipahami. Berbuat sedikit sekalipun itu jauh bermanfaat daripada berbicara banyak-banyak. Tindakan sekecil apapun jauh lebih mulia daripada perintah yang terlalu banyak. Cara odo tindakan Tuhan bagi orang yang dia kasihi. Alani marhite trupuko nak kamanginang nang dokonon natuhitana perjulu. Setiap orang yang menolak didikan Tuhan pasti dia akan menerima berbeda dari apa yang dia harapkan. Alai ketika dia berkenan dengan didikan Tuhan walaupun berbeda dari apa yang dia pikirkan, pasti dia akan melebihi,
menerima lebih dari yang sebelumnya. Alani didikan dan tuntunan Tuhan tidak akan pernah mengecewakan dan membuat orang akan menderita. Sarupa dia kamanginang molohita di tengah-tengah di keluarga ta. Danga dong rana toras mengidohon asayana konna menderita. Danga dongi. Alai nagabi jujut partuk tuhatta. Anak sangat-sangat sulit memahami keberadaan kita. Bahasa Allah memang dunianya sudah berbeda, apalagi dia kehamajuan na parpudion. Na paduahon Allah peduli. Allah selalu peduli. Dan Allah ni penolakan, lalu dia tidak bertindak. Bukan karena dia tidak dihormati, lalu dia tidak sayang. Bukan karena dia tidak diterima, lalu dia tidak berkenan. Tuhan selalu peduli kepada kita. Apapun dan bagaimanapun kita. Sarupa dia kamanginang. Tung bihahita maradopona ke anak kota. Tung buhaju kak ni anak kota. Hokopot tadoi. Dan kita tidak mau peduli apa kata orang terhadap anak kita. Dang alani hatani halak gabi luntur holongta. Gabi dang taha holong ini. Tuhan melebihi dari sikap seorang ayah kepada anaknya. Sikap seorang orang tua kepada anaknya. Tung bihadi dok kona kamanginang anak mi songonod doi. Parjahat nasumalit doi alayang godok konota. Anak kesayangan saya itu. Sukunota dok konota tudulta. Apakah kita mau anak kesayangan kita orang yang paling jahat? Kenapa kita mampu bertahan seperti itu? Kenapa kita mampu berbuat seperti itu? Menyayangi dia walaupun begitu hebat kejahatannya. Karena kita satu punya tekad. Adongdo tikini moba. Di depannya ada apostol Paulus. Margugo colma alani pakirimon nado. Bukan karena apa yang dia dapatkan dan dia peroleh. Bukan karena kecilnya kesulitan yang dihadapi. Pakirimon. Mabai jolma selalu punya harapan. Selalu punya kekuatan. Mauladong dope pakirimonia kamanginan. Porsia mahita. Kita akan selalu kuat. Nang di tengah-tengah di parsaurat top ya kamanginan. Huriat tahun. Maki dohita lam tu ulina lam tu dingkanna. Tongon di pesta perak jubili pesta ulang tahun muna luar biasa doha mo kamanginang. Di pesta ulang tahun munai. Tentu di prajubilium na tertunda dan gabi sumurut. Alai justru lam hebat doha muna. Sedia tahe target muna kamanginang mabuat tanona di pudion. Panitia nami tulus atau nga mate asa katok du bay no muna kamanginangi amin bay dutung da se dia ma di hamuna tulus to nga namora du hatai kan tak polai kop mangido pangurupi non amat tapadita taselipo cikarang manong se palangkaraya tak pola amu pe maduhuki ido tolak boy tolak alanang walubi sini di bek kamu kamanginang. Kenapa lebih dari itu kita mampu melakukannya? Alai mau Rusia ini dang bui tabain. Kan suku-suku deh. Berarti na kurang go hita. Manang hurang kongos tangyang ta tabain mai. Anon udang utama amata paditata patar pakpahar rotusona teh. Wah, dang pelaku be alai gabi undangan ma luar biasa dua teh. Perubahan itulah perubahan. Iya. Dang marjamita be alai manangi hot nama. Alani ikonot taruh kamanginang semuanya itu pasti ada hikmah yang terbaik buat kita. Na parpudi domu tuturpukon Immanuel Matius sada ayat 27 dongat tama di bata. Ternyata kamanginang kekuatan kita, kehebatan kita bukan berada di dalam diri kita, tetapi ketika Tuhan ada bersama-sama dengan kita. Luar biasa mula Badung Baraton bukan karena finansial kita kuat, tetapi ketika Tuhan di sini menjadi raja dan berkuasa, semuanya pasti akan baik. Amin. Luas samuma debata mengarajai rohado pikirata. Biar dia yang menuntut kita, menghantar kita, membawa kita. Jangan pikiran dan kemauan kita. Ketika Roh Kudus berbicara,
hati setegar apapun itu pasti akan lunak. Alai selunak apapun pembicaraan ketika Roh Kudus tidak bekerja, sia-sia adanya. Jadi bukan masalah keras dan kuatnya, alai bagaimana kita memberikan tempat bagi Tuhan berbicara buat kita. Ima tabayan porosta akka manginang, ima tabayan pokusta, molo ido tabayan akka manginang, ruas ni Huria Bandung Baraton, semuanya pasti akan baik. Alani las marohata, las dorohamunata akka manginang paborhato nama tapadita patar sedarion. Baru masuk nama uldo ya lusiamu ate. Las dorohamuna paborhato nama tapadita ta baik betul. Itu. Molo las rohamuna bapak tadi dah kamu ma las ni rohamuna iya teh. Jala tajakum ma ano nama tapadita maruli mani kate. Molo lau amata padita patar dengan ciri khasnya janggut anggon bersih dua teh. Bersih udah, iya bersih iya ciri khasnya. Jadi kamanginang jangan unang tabayan atong ciri khasnya mata padita patar gabi ciri khasnya mata padita manik tahu ngate. Amang padita patar dengan ciri khasnya, amang padita anon manik dengan ciri khasnya. Iya. Masing-masing punya iya kelebihan lah anggo hahurangan yang sudia teh. Jadi natabu anak kamanginang molo halubian natabereng. Alai na maulat doi molo saya hahurangan natabereng ate. Berek kamu mah kelebihannya teh. Kelebihan setiap orang pasti ada dan Tuhan selalu menginginkan itu kepada kita. Alani yak kamanginang di bagas selas neroha mahita marudu puluk mahita laho paujuk kotaunon. Tahamulateho mapakubasyon ni naposona. Naung manugu hita mabuak kita pahoton hapor siauta. Songoni tanya kok kamu amat tapat ditamani ko nate. Asa margu rap dohot keluarga. Jalapos doroha. Molo hudok nakaningan di awal ni hatakku. Liput sekarang menghantar dengan banyak. Baan nope amat tapat ditatamani senon bapak taruha muatong. Molo pidda nasidan nonate. Oh iya. Molo pidda non nasida di ujung ni perdalanan nasida teh. Radedu tahe hampa taruh di bagas salas neroha. Ba ido kosongoni do kahuria teh. Molo huria las rohana kamanginang boido akan hurangi gabi suada ido. Alai boido gabi kebalikanna saya molo hahurangan nai di bereng gabi dangadong las neroha disi. Alani tapaujung ma taonon di bagas salas neroha. Ata perpudi siak kami akan mengenang domu tuturpukon Immanuel dongat tama debata. Amin martangyang mahita. Tuhan debata manami mauliate din gani basam naung patol hason hatam tuhami di minggu adpen napa patonon adorang so hujako kami parnengotan di hatu tubum. Di pasunggulo hoko tuhami manang na dia pihak kanamasa manang na dia pihak nahuado pihami dia kahamaolor do akan nadingkan ikon perhato puton nami dui ho matdongani hami ala di tongatongam duhami atong pasikop mahatam nahutangiho kami marhitigo kuton di perbadia solukon tuganup rohanami. Suang sungone nang akaruas ni huriam nama dohoti marhite live streaming manang na dia pe Tuhan marhite parsaoran nasida marsi tutu lam hot lam tugu lam barpakirimon namangulu tongon di partikian nama olon Tuhan ngalobi sada suang taon COVID naung melanda sadok portibion adong do akaruas ni huriam na mga do biak kahamawolon do mutuak kaparnguluon siap hari bahkan mungkin mga dobi nang diak kapareanak konon mangidogomo sami Tuhan di panghujung taonon lehonommu akka bagabagam na sumurung pauliyommu jala pulihonommu
sudia kapakirimon na baru laho manomo-nomo itu tahun 2022. Pasrohan nami Tuhan dangadong natahutan ruas ni huriam nanggo sahalak pe alay di bagasan pos ni roha do las ni roha ma laho pau jukot taunon manomo taon naneng si basa-basa honom mo gudang kanauli na dengkan nabui patupaon ni sude ruas ni huriam marpos ni roha ma ruas ni huriam di sudi akka parngoluon na sida mauliate nang di huriam HKBP Bandung Baraton napatupahon nak kanauli na dinggan nang pediak kapartikian na maol alay akka pagkobasion marhiti akka naposom na adong di resoton sudi boy mardala doho dinggan lampatakas sondo pastitutuan ni huriamom matuhan do resoton laho mangalakka tu tahun naneng basa-basa honommu tongon di minggu sadarion Tuhan pabor haton nami ma sian huriaon sian resoton sian distrikon na posom amanami padita patar polinando pakpahan rap dohot inang keluarga naung dileoko partikian nauli marhobas di tonga-tonga ni huriam di resoton sudi akahatam doho pakkobasion naung pinatupa ni naposomon patugu haporsiaon doho pahoton sudi nangaka pakirimo pe diuduk ni pakkobasion ni naposom rap dohot keluarga Tuhan di Palangkaraya mangidogomos jala manangyak kon naposomon lehonommu hai pasod doho gugu pasikopomo pakkobasion ni naposom marhiti gugu doho bisuk nasyako di bagasan las ni rohama naposom dohot keluarga manadikon uriaon doho resoton ujak kono nami ma Tuhan nang sadarion naposom amanami paduti maruli manik rap dohot inanami keluarga laho manguduti ulaun pakkobasion naung niluasmu di huriam di HKP Resort Ripo Cikarang rap dohot akka naposom keluarga ruas ni huria dohot parhalado manaruhon nasida alai Tuhan marbisuk naposom dohot keluarga laho pasikopon akka ulaun pakkobasion nasida di resoton marsanga po Tuhan jala leon nang sadani roha di sudi ruas rap dohot parhalado di resoton songone nangaka naposom asa sisada pikiran sisada pabahenan boy tulus salhu na umuli jala dumenggan tuak ka arina mangihut maladonga ka ulahon pakkobasion las ni roha dia ka jubileum na tertunda alani covid do alani ka partikian na asing pos roha nami Tuhan patawom mo na posom pasikopom musalhu na jalabuy patulusammu domu tuak ka rencana na umuli laho pasikopon akka ulahon pakkobasion di resoton suang songonin nang robongon nasida na dohot manaruhon na posomon Tuhan alani holong dohot haporsiao manasida ro alani di bagasan pos ni roha manasida manadikon na posom laho manguditi ulan pakkobasion jala pataru nang sudian no robongan mulak tu inganan tu huriam di bagasan las ni roha Tuhan di batama nami marolo-polo mahuriam molo sudi akkana posom di bagasan dami do las ni roha laho manadikon huria inganan pakkobasion nasida sisa datangi yang manang huria ruas parhalado do sudia kahuria pagaran manang mampaporhaton naposomon tu inganan pakkobasion ni baru diurut ni acara nami anon Tuhan loas sami di bagasad dabe do sunangan roha laho makalasot dengan dibasam sesa salhu dosa nami calo tangyang nami mariti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tauruti Tauruti museh maredde laos tapasah ma ilata
Nomor berapa? Nomor 3 tempat sampah. Oh. Lupa gue nama. Godam dari Pasuman Madiri Tusi Saiban Roham Sita Bolokon sian rohami Luhut nasuture
Nuaing masuk nama hita tu acara pangucap kono dapat borhaton pasat tami matu amanami preses. Hurian itu hatta na dibas gerejon doho na madohoti secara live streaming sahak mahita tu acara na paborhaton marede mahita sian nomor 200 sia ayat sada. Hamuak kadongan ruas dohot perhalado, dohot aka udangan, nama dohoti kebaktian minggu sadarion. Paborhatot tama amata padita patar pakpahan, nama nguluhon reseton nasalilingon. Hobartusi tabigi majolo surat keputusan pimpinan HKBP taringot tunasida. Surat keputusan ketetapan nomor 722 garing PDT garing SK garing 09 garing 2021 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Patar Polinando Pakpahan Sarjana Teologi, tanggal lahir 23 Agustus 1960, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Bandung Barat, terhitung mulai 1 Oktober 2021 menjadi Pendeta HKBP Resort Palangkaraya, Distrik 17 Indonesia bagian Timur, dengan ketentuan A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort atau jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1 sampai dengan nomor 13 untuk dimaklumi. Ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 21 September 2021, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, ditandatangani dan distempel. Hamu amanami Padita Patar Pakpahan, hobartu surat haputusani, Ahu Preses Huria Kristen Batak Protestan, Distrik Sapulalu Jabar Tinggi, atas koarni Eporus HKBP, hupaborhat mahamusian resoton. Di pasu-pasu tuhat tama pakobasya muna nasalilingon, bahen sangap di guarna, tau las niroha nang di Huriana, jala dipergugui mahamu, gabi Padita HKBP Resort Palangkaraya, Distrik 17 Indonesia bagian Timur, Rap Dohot Inata. Amin. Martangyang mahita. Ale debata amanami na marabangsa di Banua Gijang, nunga di paujak ho huriam di tonga-tonga nami,
Jala disuruho akan aposo makobasi huriam. Pujion nami dukarmu jala dohonon nami mauliate tuho. Ai hodo na paluason na posomon marhubas dirsoton na salilingon. Pasu-pasu may jala tupahi. Asa marparbuay gabi hasangapon di guarmu. Bahen las ni roha nang dihuriami. Laos homa na paborhaton na sida sian resoton. Tu partikian na naing sidalanan na sida. Pasu-pasu jala pargugoy manang keluarga na sida. Asa saluhut na gabe manupak dilas ni roha di nasida. Hupangido hami tuho. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahita. Bata mamandongani ho Rodina pajupang sogo Pangiring nadang masok Bata mamandongani oras itabe oras be Sai pajupang doi tamuse Oras itabe oras be Tuhan mandongani itabe Hamua kadongan ruas dohot perhalado ni hurian itu hatta na dirsoton. Darion. Laos paujakot do amata padita resot nai baru. Mardomu tu si tabige majolo surat keputusan ni pimpinan HKBP taringot tu penempatan nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 721 garing PDT garing SK garing 09 garing 2021. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung. Menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Maruli Manik Sarjana Muda Teologi, tanggal lahir 1 September 1959, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Lipo Cikarang, terhitung mulai 1 Oktober 2021 menjadi Pendeta HKBP Resort Bandung Barat, Distrik 18 Jabar Tengdie, dengan ketentuan A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort atau jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1 sampai dengan nomor 13 untuk dimaklumi. Ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 21 September 2021, Huria Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani dan distempel. Hamua manami Padita Maruli Manik, nunga dibege hamu surat keputusan ni pimpinan HKBP, taringot tu penempatan muna, gabe Padita HKBP Resort Bandung Baraton. Atong tabege ma ulaon di Padita Resort HKBP, hobar tu aturan dan peraturan HKBP 2002 Biddupitu halaman 35 sahatu 36. Biddupitu nama Kobasi Resort, sada Padita Resort, ulauna berjulu Manguluhor Resort, Rabdohot Parhalado Resort, paduahon Manguluhon Huria Sabungan ni Resoti, Rabdohot Parhalado Partohonan, patuluhon
manguluhon rapot resot, rapot parhalado resot, dohot akka rapot nama rumang tirket resot. Pabaton mamikiri nasa narikot na tau panguluhon dohot pakeheon huria, dohot parhalado na diresoti. Palimahon, maniroi akka huria na masuk tu resoti, lahu mangguhi tanggung jawabna. Paunopon, patuluson haputusan ni sinodi godang, rapot majelis pekerja sinodi, sinode distrik, rapot majelis pekerja sinode distrik, dohot rapot resot. Papituhon, mangaramoti dohot maniroi parhepengon, dohot arta ni huria na masuk tu resoti. Pawaluhon, patupa evaluasi, dohot mangaleho laporan pangulaon, statistik, dohot keuangan resot, tu rapot resot, dohot pareses. Hamu manami paduti marule manik, nunga dibagi hamu aturan ni huria taringot tu ulaon ni padita resot. Atong namanuk kumahun aing tu hamu, dijoloni akadongan na marpungu dison, dohot dijoloni tu hatta Yesus Kristus Raja jalana puna huriai. Naolo do hamu paujakon gabe padita gabe pe resot Bandung Baraton. Naolo do hamu mamelehon dirimu na mangardoti akka ulaoni. Obar tunani aturhon ni hakabipe dok hamu ma alus muna. Naolo doau saya didongani asin ni roha ni debata maahu patupahon sanoknai. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia. Ahu presas huria Kristen Batak Protestan distrik Sapulalu Jabar Tinggi, atas goarni eporus HKBP, di Minggu Advent Paupaton Sadarion tanggal 10 Desember 2021, hupao jak mahamu, gabi padita HKBP Resort Bandung Baraton. Didongani jala di pergugui mahamu mangulahon ulaoni bahen sangap di guarna. Didongani jala di pergugui ma nang inatta mangurupi hamu patuluson pakobasyon muna. Amin. Hamua kadongan ruas dohot peraladan hurian itu hatta nadi resoton. Nunga hupaujak kami, padita na manguluhon resoton. Upasaha tami manasida tu resoton, jako kamu manasida di bagasan tangiang. Uhud urupi hamu, asa majadi ulau nasida, jala marlas ni roha dohot keluarga nasida di resoton. Di bagasan roha mauliate tu di bata ama, dohot Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai, dohot todi porbadia, ujako kami mahamu amanami padita maruli manik kesemtea, rab dohot keluarga manguluhor resoton, sai dipergugui jala dirupi tuhata mahamu, gabi pasu-pasu tu huriata. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Raja jalana puna huriai. Mauliate rohanami tuho jala pujion nami duguarmu. Aidang di paluaso huriami somar parmahan. Alai di pabakit toro na posom padita maruli manik. Gabi padita HKBP Resort Bandung Baraton. Asi maroham lehomatoddim nabadiai margogoyhon nasida. Parsahalai, parbisuhi manasida, asapolin di baritahon nasida hatami, lehon hahipason hatokuon dohot hiras ni roha, mangaradaw ti sude ulaon di rasoton, tupahi masaluhut na niula nasida, jala say patubu mahatam na binaritahon nasida, asamar parbuwe di ngulu nami, pabawa sisiam mohami. Pasu jala pergugui dohot inanami pangurupi na nilehon mitu na posomon suang songonin nang iya nakon nasida hupangido hami tuho marhite-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Urian itu hata nueng sahab mahita tu bagian nama dokata alai tapar yang matiki ala dong dope acara taduk sipul per minggu non alan dia nama dokata non tapa nihiri masa bui manian singkat dok padat asingnya kana borhat dohot na yujakpon ade pinasa ma partikena perjulu tu nana yang tapa borhat amang padita patar pakpahan dohok keluarga julu mana sida lahu pasatun hata pertandingan. Mulai tema di Badita Agus na mangaleo tiki diami lau marata partadingon di kebaktian pesta apen kaupaton alani parjuluma boruku siap pudanon mandok kata sautik tuita. Tes. Shalom, Horas. Salam sejahtera buat kita semua. Salam kebajikan. Pertama-tama saya mengucapkan syukur kepada Tuhan Yesus Kristus atas kasih dan karunia-Nya. Kita masih boleh diberi kesempatan untuk beribadah dan berkumpul di tempat ini. Selanjutnya, sebelumnya saya ingin memperkenalkan diri karena mungkin 3 tahun yang lalu tidak bisa perkenalan diri secara langsung karena masih kuliah dan tidak bisa mendampingi kedua orang tua. Jadi saya sekarang ingin memperkenalkan diri sebelum perpisahan ini. Perkenalkan, nama saya Patricia Lidiani Pakpahan. Saya anak ketiga dari 3 bersaudara dan anak Syapudan. Dan saya di sini mewakili kakak dan abang yang mungkin belum bisa hadir di tengah-tengah keluarga ini dan di gereja ini. Saya ingin mengucapkan banyak terima kasih kepada Amang, Inang, dan seluruh jemaat yang dari awal sudah dengan lembut memberikan dukungan, doa, dan dengan lembut juga mengantarkan kami juga saat ini. Semoga Tuhan yang membalas kebaikan Amang, Inang, dan terima kasih juga sudah mau menerima kami untuk melayani tempat ini karena banyak dukungan dan juga kami juga banyak pengalaman di Kota Bandung yang sejuk ini dan sekitarnya sudah kami jalani, dan kami juga terima kasih atas Amang Preses dan Inang Preses dan Amang Pendeta lainnya yang sudah memberikan dukungan dan doa. Dan yang terakhir, kami juga memohon maaf sekeluarga apabila ada kekurangan. Marilah mengingat kebaikan-kebaikan saja di perpisahan ini. Dan untuk Amang Pendeta Manik dan Inang dan keluarga, selamat melayani di tempat baru. Di sini juga Naposonya sangat aktif dan mohon semakin mengembangkan persaudaraan dan kekeluargaan. Akhir kata, saya mengucapkan selamat berpisah, selamat menyambut Hari Natal tahun 2021 dan Tahun Baru 2022. Shalom, Tuhan Yesus memberkati. Salam. Dihamu amanami inanami parhalado. Nang songoni amanami inanami naposebulung remaja sekolah minggu, guru sekolah minggu, ruas nih HKBP Bandung Barat. Ala nunga dohot mandok hata boru nami siapudan. Au menyimpulkan manang sedikit sajalah berbicara. Amang Inang Parhalado, Amang Inang Ruasni Huria, nunga marsaor hita di Huriata HKBP Bandung Barat, jala nunga toktong di Patudon Hamu dengan nibasa dohot aka nauli na dengan nong dibayan hamu tuhami. Jadi di acara perpisahan sadarion holan hata mandok moliate mahami tuhamu amang inang saluhut parhalado duhot ruas ni huriata nadong di HKBP Bandung Barat. Saya tu hata mama suhamu di aka ulaon di tonga-tonga ni keluarga tarumob di tonga-tonga ni huriata lam tu maju nama huriat taon
jala lam tundengganna. Jadi ima sautik hatasianau muliate mak ditambahi amang pendeta mak. Parjulu amang inang taduk mamuliate gudang tutu hatai ala tongon di pesta Advent napau patonon bui tarap batu pahon ibadah minggu pesta Advent napau patonon laos batu pahon paboratok kami do manjakon dongan nami Padita Maruli manik STH do inang do keluarga lau menguruti pako bahasa nami dison. Nah paduan udok kami do mulai ate gudang tu amang pareses do inang di natoktong di tiroi hamu hami lau makubasi tonga-tonga guria jala di bagas tikon di paborat tamu hami siana KP resok Bandung Maraton mandapot tenuriata AKB resok Plangkaraya. Nah batuluan kudok kami do mulai ate tu akadongan Padita di sondok keluarga natoktong parsidohot lau pawarotok kami makubasi di uriata AKP Resort Plangkaraya. Nah pawapatau kudok kami do mulai ate itu MPS kebetulan dong aku ro sian Cikarang on amata MPS 5 juta do amata Padita Jason 5 juta alani udok kami mulai emang setuju nami do amata Padita do sudi amu anggota MPS di distrikon. Nah parpudi do kami do mulai ate tu amu sudi ruas ni AKP Bandung Baraton nang ruas ni AKP Cikarang naro do situa sian AKP Bandung Baraton nang situa sian Cikarang alani mari titi lau borhap mami tu AKP Resort Plangkaraya uduk kami mak tu kita salutna masih tangyang kita ipasami borat sian Bandungon ipasami saat tu Plangkaraya uli hita dison saya ulima di Plangkaraya. Nah, alani amang inang sadok dak pola minta maaf ala Kristen ala Kristenon dangadok sisipan suguni rohaon kanias roha de ita dangi alana ganu aritan ngamar si sandusa enaking ngasih sadusata sudi alani akan burju de tak pawora tamu mami di bahasa tangyang alani di dongaku Padita Maruli do inang ya ba sado diobasi Padita ima dangi burju-burju do songo dia sekarang songo ni di Bandung Baraton akan burju do sudeon ay guarna pe ruas ni AKP arungna juga ruas ni AKP akan burju do sude dangi diobasi Padita ima do dangi atong oros meta salutna mas tanya kita oleh teh Tadu Tima binasaha manuang pertikian tuamang Padita Maruli Manik dohot inang rap dohot keluarga laho pasaton hata patujulu dohot patadau diri. Oh, anaknya 4. Mangidotiki hami tu huriata Bandung Baraton. Yan nga iba pimpinan di ban namata preses parhiti purus. Alarodo siad huriata lipo Cikarang. Didok roha nami. Rikot dora sudi hamu mandok kata. Ale sahala mapatol hason. Jolo hamu majolo mandok kata baru asahami. Pasahatan mas huriata lipo Cikarang. Horas marita salutna. Hami situa en hahuta soit sonon parhaladu resort jala sekretaris bendahara resort ni Kuria HKP Cikarang. Arong donya dong aku amang situa RJ 5 juta sonon parhaladu resort jala nasidema MPS ya distrik Sapulsia Bekasi. Alana orang
suara sida. Jadi sona terganggu sida. Jadi gabi kami mak. Jadi kami sian Cikarang, sian Parupuan, sian Parhalado, sian Puan ama, dohot ruas ro pabor haton amak padita maruli manik tuhriat tahun. Jadi sona rekon amak padita patar pakpahan. Sudi ruas ni HGB akan nabur juru. Jala sautik kesaksian amak padita patar pakpahan ditiki marhuria kami di HGP Jatinegara tahun 2001 tahun 2002. Jadi takas do berita damang. Jadi mulate mamang. Sehat mamak tong marungla di HGP Resort Palangkaraya inang du keluarga teh. Jadi di hamuna amanami inanami nang sudi seluruh ruas ni huriat HGP Bandung Barat. Anggo amak padita maruli manik di HGP Cikarang, Resort Cikarang, hurang lebih 5 tahun, 2 bulan makubasi. Jala denggado pakubasion ni amangon. Sudi keluarga. Jadi ditinggal hopi Cikarang denggado nang soni tong pangidon nami tong di HGP Bandung Marathon ba lam denggat tong pakubasion ni amak padita maruli manik. Soni mah hatasak kami mewakili parhaladu ruas ni huriata HGP Cikarang. Molate. Malihatema di Tuhata ngadus rohan nami keluarga sahala do mandok kata alaihu pata dahun ma naron wang dison hina tahun boru manalu dang muba depe tonggo manalu na dilabung nai ima siapudan nami kalas tulu SMA. Di samping nai iman naman dodohon siya pudani. Baru habirang nai dohot tu parpinggir ima beruta di bulan 6 tahunon ta pamuli di pamuli huriata Cikarang tu badungon maruas hakai alain waing nungaga beruas hakai bipili Cikarang masida di week tertentu. 2 nari yang nakon nami sada hela marga butar-butar tulu pahopu sada nari anak parumain boru tabunan sada pahopu dinunga adong 4 pahopu nami imajolo keluarga nami dungin apa 2 hon mandok mauliate hami tu amang preses lumubi dohot nasian distrik napatu papangojakonon tu hami ari sadarion anggiat ma di bawah bimbingan instruksi perintah siat distrik otak ni gugu nami amang ulah kami pe na patuluhon sudi dong aku padita na di resoton mangilik kau tuhamu ala awning pensiun dami kon marpangat juduhamu. Jalahamu pe bodoh huatur ho partu pengalamakku. Ulau tei laho pamajuhon huria tau hasangapo di guar di dewata ido. Dungina paton sudi manami inanami parhaladu di hurion. Nasa resoton. Bergandengan tangan mahitamang. Mangulahon naka ulaho di tonga-tonga ni huria. Marhitido di hapur sero haku terpasu-pasu hita terpasu-pasu nang ulot tatuari ning roh taringo tu padita pata pak pahanon mauliate hudok ala dongan sakalasyad doon olo do si pata takang pikiran non ali gumodang go berjuna sarupa mahamin waing nungagabe turu rohanami ibana sian distrik 10 masuk tu distrik 10 pitu turut di roha dwe. Au sian distrik 10 sia masuk tu distrik 10 turut di roha dwe. Tung peholak kata rupani selamat melayani ma. Hadong mo keuntungan nina gajang tu gijang do gajang tu turu. Macarga dwe. Na parpudi sahali dohonan nami ma
maulakon mesesian ruas ni Huriata HKBP Resort Lipo Cikarang. Di halo jaon muna, i haradion muna, ro mangudruho kami di pangojak koronon. Dohot tangyang muna, sungguh luar biasa. Ang giat ma, mula dinalaho mulak kamunan tu Huriata, di pasu-pasu tu hata, hipas mo si hita pajupang, tu hari-hari na ning ro. Molo ka hata nauli hata na dinggan, tua kay na taon haduan buhay magadyang buto muna. Imajolo sahat ni hata nami, horas madihita sa luhut na naparpurita hew ng lupa. Di habatahon. Dung sahat di badungon gabi tanda tanya gudang mani ahadu hamuin na. Di habatahon pertuturon ni hupabuama au mani parna. Jadi mulai tungadong pehurang takas di boto husipuk kamu tua martarobo pehita. Horas dihita sa luhut na mulati budima. Mulai tema di hatapat julo dona pataru diri nang pinasat niya mang padita manik doh keluarga. Oti na nama ita manginang tau utima tu nama dokata. Selamat borhat tunai paborhat, selamat datang tuna baru Yojakon mewakili siar ruas ni Huria. Amang Doktorandus T. Siagian Pinasama Partikian. Salam. Horas madita saludna. Nau parsangapi hami amang pareses distrik 18 Jabar Tinggi amang Pendeta Pahala Sitorus. Nau parsangapi hami amang Padita Jason Simanjutak MPS distrik 18 Jabar Tinggi. Nau parsangapi hami kapadita namangula dohot khususna padita fungsional na adong di resort HKBP Bandung Baraton. Nau parsangapi hami amang padita patar pakpahan dot keluarga. Nau parsangapi hami amang padita maruli manik dohot keluarga. Nah huholongi hami sude rombongan sian distrik 18 Jabar Tinggi. Nahu parsangapi hami ima rombongan sian Lipo Cikarang. Nahu parsangapi hami nahu holongi hami sude ruas ni HKBP Bandung Barat. Mauliate ma tapasahat tu amat tadibata pardenggan bahasa siala di bagasan sadarion boy mardalan uli degan ima paborhaton dohot paujakon padita naik baru. Jadi mauliate ma di amang pareses nami. Jadi tu amang padita patar pakpahan. Jadi molo tarimang rimangi mutasi adalah hal yang biasa. Bisa terjadi kapan saja dan di mana saja ditempatkan. Alani lasma rohani amang padita patar pakpahan dohot keluarga. Kita sudah bersama-sama selama kurang lebih 3 tahun. Mungkin ada yang berlebih dibikin amang dungi musi adong kekurangan. Mulu adong kekurangan evaluasi mai mulu anon di tempat na baru. Boy ma dilaksanahon asagabe lamdenggan ima di resort Pelangkaraya. Jadi dakpola godang dohonoku tu amak padita patar pakpahan. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kalau kita diberi umur panjang, suatu saat kita boleh bertemu kembali. Napurat tano-tano, mas ringgang masih ranggauman. Molotung badat tapadau-dau alai toktong mahita masih gonggoman. Mangerbang mabunga-bunga
di Manogot Niari. Selamat jalan Madiamang, selamat bertugas, selamat mangula, selamat makobasi di Pelangkaraya, selamat tinggal Madihami, huhut hita didongani Tuhan. Tuamang Padita Maruli Manik, selamat datang, selamat bertugas, selamat mangula, selamat makobasi di Huriata Resort Bandung Baraton. Saya didongani Tuhan Mahita, khususnya Tuamang asa tulam majuna Resort Bandung Baraton. Jadi ima songan hatas ya kami, saya tuata mabadongani hita salutna, horas madita salutna. Na perpudima manginang, namang pinatapasa mapartikian, tu na mewakili saluhut na parhalado na sa resoton, tu amang situa ha sialoho. Salum, oras madihita manginang. Na warmati hami amang pareses nami napasahaton hasan ituhat tadi paledikyon. Na warmati hami sudi amang pandita inang pandita. Nang saluhu na tamu namin na Rosian Lipo Cikarang. Mauliate amang sehat do hita, sehat sehari sopa jumpa. Nang di ruas HKBP Resort Bandung Barat. Toktong do sudi parhalado ni Huriata mandok mauliate di hita saluhuna di parmingguata di Tikyon. Jadi tarlumo bima selamat datang ma di amang pendeta Maruli Manik nadohot keluarga. Nagabe pendeta Resort HKBP Bandung Barat. Tarlumo bima muse di amang pendeta Pepakpahan. Nagabe mangula di HKBP Palangkaraya. Holan hata sidokonon nami amang dang pula gajang be ala nama merek kita tu waktu. Tarlumo bima di amang pendeta Pakpahan. Sailam tu tambah nama denggani pakubasyon nila amang di HKBP Palangkaraya. Badi dongani Tuhan Mahamuna. Nang hami pe saluhu na di HKBP Resort Bandung Barat. Saya diparguwi tuhat tamahami. Baselamak jalan manan marsugut di hala amang. Batuhat taman dongani hamuna. Di dia pe nagabe maringanan. Tarlumubi di amang pendeta keluarga pendeta Maruli Manik. Jadi toktong domang, toktong dohai mandok muliate di haruh muda di son. Siang giat matoktong di Huriata HKBP Resort Bandung Barat. Lam tu dengganna tujulan nereon. Dang pelagudang sidokulon nami amang alam Amerik kita tu waktu bahoras madihita, horas madihita. Satu hat tama akka panggunggumion dihita. Mau lihat ma horas. Ya, los pinasama pertikian lah pasaton cenderamata sebenarnya itu emang menang di gedung serbaguna do. Benar? Iya. Kota kami mak rotu julon amang padita patar fakta do tinang. Dangan dongani madongani, iya, dongani matong. So kita para tahun, abang situ orang. Jadi mulai tema di Tuhan, mulai tema di partikian nong posat tamu Tuhami, langsung ini perjolo, nahu persangapi kami, amang presis nami, nahu persangapi kami seluhut pangulan agok tiki, amang inang pendeta partikian non. Sama tu pasahaton songon cendramata, tu amang pendeta pakpahan dohot inang pendeta borusi lain. Amang danggulang be dohoron nang hata di parsorata di pardalani Huriata na hurang lobi 3 tahunon mulai mamereng terlepas dari manusia darang nasikop laos hami be songo perhalado tong dorong halebaon
arong hakurangan tong do orang sikop. Alani memang molo tung adong na orang dinggan na orang sikop di parsaurata na sailaon partikenon udokai ma mangido maaf asa salpuhon among may salpuhon ninang sebasan ruan ninang asang giat di pakubasayon na baru di paswaso Tuhan ditabay bisuk ditabay gugu ng haipason manguruti ulaun pakubasyon di Huriata Palangkaraya. Jadi memang pasaton nai masongon cendramata kenang-kenangan sian HKBP Bandung Barat tu amang do inang lasma rohani amang lasma rohani nang Majalosa tabendongan. Pasatay mamu se tu amang pendita. Untuk kami mah amang preses nangak kadongan pendita na merbaju parhoba sasai julu mahita lau pojok ko permingguan. Aduh, biar mama diri. Maret dia mahita, hu mahita jongjong sudi. Nai marsina ku diikir Yesusi manang di dia peangu tok tok ku ingati tiun marsina ido diikir di Jesus tok tok marsinonda panondang doa tutu. Tatangnya kemah piliata martang yang mahita. Ali di bata ama namin na di banwa gijang. Hodo hararoan ni saluhut sileo-leo na dinggan doh na saulibasa na mauliutus. Upasa tami mas yan nanilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati pulo na rajaon mo dito nga tonga ni huriyam doho di Portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti tordim. Asalam tadahami godang ni sileo-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilegon mi tonirudi amataku osadot kogoki rudi salut artaku upasahat itu Aliama namin na di banwa gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajonmu, say saut malaw maniroham di banotongon songon na di banwa gijang, lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, sesa madusa nami, songon panesa nami di dosa didongan na mardosa tuhami, unak kami tugiot pangujunan, palua mahami sian pangago. Ay hodona pulang haraja
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Di sodakon Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di batama bohina tuho jala di pasaro madamena tu todim. Amin. Amang preses dohot doru ami may pudi baris dua. Ini koringan oh masih jalan atau? Salam diamuna amang inang narosian hakal pilih pesikarang aladong do di patupa songon ramah tama songon napaborhato